Huriani tuhatta di bagasan Yesus Kristus acara partangangata di Bornginon adorang so temulai martang yang nahohom majohita di bagasan rohatta. Marid mahita sian buku ede nomor 76 ayat 1 ayat 2. Ayat 2 jongjok kita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, natmo palangit dohot tanoon, amen. Saitong do mamerengi matakku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu siya jorgong, say do pakon maahu, jala asiro hamdiau, ay pujung jala dangol do ahu, hodo ali Jehovah di halungut rohakku, ale di batakku, marhaposan tuho doau, sayunang paila au, haleluya, martang yang mahita. Ale amanami para sirohana sumurung, di batani hatuon nami, huingot hamido akka ari panaonon hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, pahibul maroha nami, jala parbadiai, mamikiri sude tinaon nai, patadahon matuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami, asa hupop pomihami, hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomoni rohana manubus hami, asa mertua hami marhite siani, rodi saliding-liling na, say patupa may di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Maridehita, sian nomor 152, ayat 1.
sahat mahita tuna majaha pasyon panaonon ni Tuhan ta Yesus. Jadi diarahon Yesus ma na 12 jalari dok tuna sida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena natar surat dia kapanurirang ay pasahaton maibana tu kaparbegu gabi isahanna leaanna jala tijuran na maibana dungi mula mangulu maibana di hari patuluhon alai dang dia tu sinasida agiotik siani nabunido hatai sian rohana sida dang diboto nasida nahina tahon nai dungi dipisang akka situani malimi dohot akka pari sema rapot gudang didok nasida aha mabahenota ay laddo tadda dibahen halak molo ita pasubbu ibana porsia mahalak sa luhut ibana gabi roma halak rom mangarapas tanotta dohot bangsotta alai hehe masada sian nasida imasikayapas situan ni malim dinasa tauni didokma tu nasida nahurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna dinggaddo mate sahalak humokop na toropi unang laho mago sadok bangsoy alai dang siar rohana sadiri dihatahon ni ala situan ni malim ibana dinasa tauni ubahen da disurirakon nanang mate ma Jesus humokop bangsoy alay tahe dada holallahu makokop bangsoy alay naing papungon na akka anak ni dibata akka na marserak dope lahu pasadahon asa olat mamusa ibana alay didok nasida ma unang madipestai sutung gutur na toropi maridehita siyan nomor 77 ayat 4. Ono marinari asa dapot pesta paskai saat ma Jesus tuhuta Betania na niingana ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus sian na mate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di ibana si Marta do makobasi si Lazarus masada dongan namangan disi gabe dibuat si Marta ma sahati miak nardus na arga na so marsaor dimiyahi mapat ni Jesus, obuk nama dibahen mga lapo. Jadi digohi uap ni miyaki ma bagasi. Jadi sada sian aka si sianna si Judas Iskariot na naeng manjeheo ni bana madok. Buasa so di gadis miyak na argai 300 kupang. Bahen si lehon-lehon yan di aka na pogos. Alidada na pogos sinarihon na. Ubahen na didok ibana songoni, panakko do ibana tahe, diusung do asi-asi ni halak, ay tu ibana do di pasahat puroi. Dungin na Jesus ma, pasobu ma ibana, ay di parade doi hira tu ari hamamatehi, ay toktong do adong napogosi di tonga-tonga muna, jara asa ma adong olo muna, partongon hamu do na denggan tunasida. Alai anggo au, dang manotong di hamuna. Itap na tarbahesa do na niulanay. Na majaloi do ibana mamiyahi pamataku. Songon dina mananom. Situtu do hatakot tuhamu. Manang di dia dilihat portibion di jami tahun muse barita naulion.
hatahonon nado na dibaheni gabe baritana. Mari demahita sian buku ende nomor 70 ayat 7. Dungi torang niarinai dibagi halak na torop maro tu pestai naneng Roma Yesus di Jerusalem jadi dibuat nasi dema akka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut majauhon hosianna pinasupasu manaro marhite guarni Tuhani rajani Israel dungi dapat Yesus ma halodi sada ima dihuduli ibana hobbar tu natar surat unak koma biar aliburusion idama rajam donaro marsihudul di anak ni halode jala halak parise dohot deba nasian natoro pimadok tibana orayat tong akasisian mi guru alai ninna Yesus ma mangalusi hudok ma dihamu out mauhom nasada majojo ma akabatu maridehita nomor 27 ayat 5. Alai dibongoti si bolisido si Judas namargoar Iskariot sahalak sia na 10 duai. Gabelau ibana martutup dohot akka si tua ni malim rapon akka panungganei manang dia dalana pasahaton ibana tu nasida. Jadi sian las ni roha nasida marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana. Dioloi si Judasima jadi dilului matiki na une pasahaton ibana sosian pamotoan ni natoropi. Mari dema ita sian buku ende nomor 86 ayat 1 rodi ayat 2.
Naini di batana sumurung sian saluhut naroha, iman mangramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami na nami nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani di bata nagabi jamita dihita di pasyon na parjolo hobartu kalender ni huriata. Dene dosian buku panurirang Yesaya di bidu 55 ayat onom sahat rodi ayat sia. Ujaha humatu hita songonon matar surat disi. Sai luli hamu majahuba bican tarbahet dope jupang ibana. Jauh hamu maibana bican jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pargirugi akasakapna. Sai mulak ma ibana tujahuba asamar pangulahi rohana mireibana. Dohot tu de batata ai buas do rohana manelesei. Ai dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalam muna akadalaku nina jahuba. Ai songon tibbo ni langit sian tanoon. Songonido tumibo akadalaku sia dalam munai. Jala aka pikiraku sian pikiran munai. Ido saatna. Hamuna manami na nami nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Headora tabigi edde sekolah minggu sada edde na jujut dedehon aka sekolah minggu nang ditikidak dana piba manang sekolah minggu jujut do dedehonon. Sahatu na padita iba tong do dedehon tong legon. Menarik do jala sederhana do edeon. Apa yang dicari orang? Dia boleh sentuh gua terus. Memang berarti sudah do hita teh. Dakku boto aka naung ubanon si manarukna sangat dedehon tiki sekolah minggu rupaning. Alai satu padita piba seterbigi do lagu di sekolah minggu. Apa yang dicari orang pagi, siang, malam, petang, uang, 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 bukan Tuhan Yesus. Di ayat 2 lebih menarik lagi. Jadi memang ido intina. Siapa yang dicari Tuhan? Saya. Jadi dang pola hamuk dang idok songoni. Dang kita. Tapi secara personal, secara pribadi dia menjawab saya. Siapa yang dicari Tuhan pagi, siang, malam, petang, saya, orang yang berdosa. Nian molo dihitan waeng akana na tua-tua majo konon molo tadehoni bagai bisong nagay do deh. Awdang buy hubayak kon rupaning amang situ pasaribu na pensiun mangedehoni. Ya, songo dia mabentuk na rupaning aleng gua hami padita biasa dok. Molo mangajar sekolah minggu hami basong dak dana mak. Ala ba marjoketi dak dana ki ba marjoketi mai ba. Daku bikin hohomi basong non rupaning. Dak dana marjoketi mau sambil marede sambil bertepuk tangan. Nasomal do di hami ka padita. Apalagi dak ka guru-guru sekolah minggu. Itu makana heado hami marhuria di narumodda Porsea. Adong ma sasitong na buru nias do dak danakon. Aleo mak na buru manurung. Jadi dang teh buru marpaung do upung na do buru manurung situata. Baru pehwingot paning. Jadi cerita maibana di dung mula sian sekolah minggu didok matu upung na buru manurungon. Upung. Kami tadi nyanyi-nyanyi di gereja. Tepuk-tepuk tanganlah kami.
ada yang mukul meja, ada mukul kursi. Menari-narilah Tuhan Yesus yang gemuk itu nina. Isi Tuhan Yesus na gemuki na rohana. Ternyata itu Tuhan Yesus yang di samping gereja itu nina. HP mandok au do HP rupanya. Bernyanyi-nyanyilah kami, ada yang pukul-pukul kursi, ada yang bertepuk-tepuk tangan, joget-jogetlah Tuhan Yesus yang gemuk itu nina rupanya. Ya mungkin begitulah pemahaman anak-anak pada waktu itu. Karena ini rumah Tuhan, siapa yang ada di dalam rumah ini atau yang menempati rumah ini, dialah Tuhan Yesus. Itulah pemahaman sekolah minggu. Nah yang huduk di sisa sitongna, dunia sekolah minggu adalah dunia yang betul-betul satu dunia yang bisa kita ajari untuk lebih memahami arus sitongna hakaristenone. Itu makanya tertarik iba bol adong lagu-lagu sekolah minggu mulai sedak-danak rahita pesongoni saya lohot doi di bagasan pikiran iba. Godang doa guru lagu-lagu sekolah minggu nani ingot bahkan nang hampir 1 abad majoro dokonon rupaning barngolonon dialami manang nong 1 abad saya lohot doi menarik. Itu makana dung may tua dang buta bayak kon songo dia do hita mangedehon nende sekolah minggu ala memang songo nage do de songo na tadehon nakinate. Siapa yang dicari Tuhan pagi siang malam petang, saya orang yang berdosa. Alisa sitong na manginang educated do lagui. Sangat mendidik do. Sangat mengajari kita atau mengajari anak-anak jala pengotok kita nama begi doh nama ngedehon edei bahwa sasitong na harus sasitong na natalului di ngulut tahun mengajari kita asa talului dang holan narikot alai narumikoti itu hebat na halak batak telu do narikot alani narumikot isi mandok dang rikot hebeng hugo pe macari arian nang bodari lawa pasikolahon geleki asabu do geleng nai malo macari asa gabi parnapuna ya nakon nai itu dah di pabor apehida na Julius yan huta dong don nalari malamon rahati alani susah di ngulu doon na talulu itu Jakarta aka pangabahad do aka hebeng narikot rupaning alagdang puas hita memang na adongi ditiki di huta rikot do hebeng rikot do hamoraon rikot do hagabiun rikot do hasangapon natulu emi natulu hai di halak batak sudido di parnguluot di pardagingoton rikot amanginang isi madok dang rikot hai pason ala ni rikot ni hai pason do manang tudiye pehita marmasker do kira nasupos doro hatta lau tu pesta manang tlau tu dia molo solokok maskeri rupaning HP ditutupi maskerot do hauliot tatenang senyupi baru paning dang di botol marupaning moru do hagantengon haulion alani masker sa sitong na alai hinor hodi na makarikoton hai pason ikon adong dui alai ahado na rumikot naneng talului di bagasan pardalanan ng uluta godang do halak terjebak holan na mga luluy na rikoti so nahurok nakin rikot do haulio nate saya di dulu jolma do haulio non rupaning arong do jolma asa bagak ibana tarulmo biwa kaina mo nate sa pedatan namangani mo anonin na so padita harap ina muse itu dah adong halak rupaning sampai diusaha do asa bagak buhinay rupaning kencang operasi plastik may ban halaw to Korea Selatan rupaning aku bawa tu manong hea di bagi haita rupaning ang cerita sa halaina operasi
plastik mana sida dipalastiki bu hinai rupaning asa songon daladit kencang dungi di bemma tali mungkin sianon manang siada sasongon na kencang berengon glowing teh warni teh ya alay adong pantangan dang boy mangalang cabi dang boy hona matahari langsung itu makana manang tutu dia pe nasida marpayung do nasa tuhu ta doi martapi pe marpayung do date lapatanna untuk mengantisipasi asa unang siga pardopahan nai dakinata ngaluja nasida sudah asa bagak rupaning dang boy pakelhu pa ekelhu makana roado halak molo sedatan nama keli menjaga ekel nai menjaga haulion nai mekel pidiatan nama hehehe nama holan suarana udah nama mekel alanggo pardopahan na sedijaga do so tung putus tali nai kendor mamuse rupane di bape parekelon marukil hiya di bana mare mekel rupane ala di hari koton haulioni rupane ngamanginang jut song nahurok nakin jut do hita salah na milit say tabay do narikoti gabi narumikot manang narumikot jalan narumikoti gabi narikot godang do berita cerita yang halak na porsea halak Kristen ali juk di korbaton ha porsion na juk di korbaton Tuhan na ala ni narikoti itu makana hatan di Batam mengajar itu hita asa taboto do jala tatakasi do tabida hodo dia do narikot do na narikot mana yang baik mana yang terbaik asa unang salam milit hita dia do natalului do natasari di bagasan perdalan ulta law mamilit rikot do hita mar parsaura do di Bata dia jari tod di Bata do halak mamilit dia do sipil litonna dia jari to di batado halak lahu mangulahu naneng siulaunon di tiroi marang di ajari Tuhanido marhiti to dina akan aporsia lahu manau Tuhun dia do dalan si dalanan di bahini ita uji majo amanginang talului ma narumikoti so nahudok nakin dang salah hita mangalului narikot alay sotung lupa hita ada yang lebih baik lagi dari situ adong do na rumikot siane huriani Kristus di pasion na parjoloon nakin nunga tapay barita panaonon ni Tuhan Yesus mamuka sian Jerusalem diceritaho di si songor dia pakatayon marabok maka situan ni malim dot parise ada sesuatu masalah besar di nasida yang membuat nasida maben nasida gabi maul mangatusi nama saya kehadiran Yesus pelayanan Yesus aka pengajaran Yesus nong binain ni Yesus diluati hati hai sangat mengganggu ujungna mabiar nasida habis itu ni malim do parise do jabatan natumib bodo hati hai di parugamoon halak Yahudi dang piga halak na boy gabi situ ni malim dang piga halak na boy gabi parise dia harus pintar dia harus smart dia harus mampu menghafal, mengingat. Song nahiamu kita boto. Patikina sa pului gabi buidu gabi onom 140 sada. Di Jabar Honda sida. Dan orang Parisi dok si boto surat ikon diingot doi. Ikon takas do diingot nasidai. Ala pejabat parugamon nasida. Pejabat agama pada waktu itu. HP hita patik saya do pasal 10 HP
ngamal behita si patah mengapili. Ya. Dan yang viral sering kita lihat di YouTube, ternyata masih ada orang-orang yang tidak bisa menghafal Pancasila. Pancasila 1, 2, 3, 4, 5. Bahkan adong do sahalak oknum aledang menteri B dang diboto lagu Indonesia Raya. Adong doi. Artinya luar biasa do jabatan Parise do situani malim. Sasitongna ikon nasida do patadahon isi do Tuhani. Sasitongna ikos nasida do na patadahon songonom matuhani. Songonom madebata na tasobbay. Sasitongna ikon nasida do mabuan partodio ni ruas nai. Lau manad da asidot holong ni rohani debata. Ali justru balik sadona terjadi. Ada yang ditakutkan. Ada yang terusik di dalam ngulu nasida. Kehadiran Yesus gabe merubah sikap nasida, alani ketakutan nasida di kehadiran Tuhan Yesus. Mulut aja hanakin nate. Didok. Molo ita pasobbu ibana, porsia mahalak saluhu natu ibana. Gabe rom maharak rom, halak rom mangarapas tanota do bangsota. Emangnya begitu tujuan Yesus datang ke dunia? Ada ketakutan mereka. Bahkan didok si kaya pas musik. Iba nama ketua manang situani malim hati-hai nasa tahuni rupaning. Didok iba nama nahurang roha dohamu. Da dipikiri rohamuna do. Dang dipikiri rohamuna. Denggad do mate sahalak humokop natoropi. Unang lao mago sadok bangsoi. Ini pemikiran na pajuluhuru sa sitongna. Na aturan na songondok ni Martin Luther ikon roha panguluhur do roha ning uluhalik hakana porsia. Ali justru nasida pejabat petinggi ni parugamoon batu mago do mate tapa mate idul lapatanna. Ikon roha panguluhur do akana porsia. Ikon roha panguluhur do halak natardok Kristen di partikian sinario dang roha lau pamatehon hape kaya pas situani malim nasa taon ni madok denggado mate sahalak humokop natoropi ikon pamatehon ma Jesus sa sitong nga ala ni ketakutan na sida dok amanginang ido maka na saya jojo do tabigi di hatani debata unak ko mabiar unang mabiar hamu. Orang yang selalu dikuasai dengan ketakutan, kecenderungannya dia memprotek dirinya dan akhirnya dia mau merusak orang lain. Kecenderungan ni halak na mabiar hudwe. Na mabiar do Parise do si boto surat dipengaruh ni Tuhan Yesus hati hai ujungna mati betaho. Dasong ni dohita si patang nguluton napa biar hudu hita dia kasakapta manang dia ka ekspektasi ni nguluta ujung na ise na mengganggu hita petapa siding petaho so tatoi petaho so tapakulingi petaho itu sama saja membunuh kerohanian kita. Kadang sedis do jolmon molo dang apa lapas tu rohanai ina pajupang pe sampai hudur sanggul nete pak sono kan itu molo sapala sugu rupane sering begitu nang ate ya molo dibereng dongan nei na apala na sugu rohanai na itu ini do tertutup masker nate dang taboto sampai nasoni unang-unang ang dubuka masker ini rupanya. Amang inang nahodok disi hati-hati dengan sikap kita. Molo tahatai taringo tu passion. Nama naringo ti songo dia do kejahatan manusia itu. Setiap manusia ada potensi untuk jahat.
Ido makana di bagasan terumpuk tahun di taringoti tu hita di pasona parjulun sai lului hamu majahoba bican parbahet dope pajupang do tibana jo hamu maibana bican jonok dope ibana. Kita pakai waktu, kesempatan, momen kapanpun, dimanapun, di situasi apapun, talului majahoba menghidupkan, menyegarkan partodiota, mengajari hita asa tahikoton rohana mangulu di bagasan hatan itu hane unang roha pamateho kita jodoh hita gabe tapamate ngulu roh partodiota hon ade ni anadong do halak na tahasugui adong do halak na hiyama benaci rohata do sikap tatusi anggodongan tudongan do nga mana pola cerita ho nih ay dongan tudongan biasa di tos-tosan biasa di cipika-cipiki nang pe pakai masker madui alai songo dia do hita ditiki na mga lului jahoba hita tiki majau jahoba hita dipaingot hita ikon roha na panguluhod do nguluta lului ma jahoba say lului hamu ma jahoba ada kata say carilah selalu lului ma lului ma narikoti narumikoti pilih ma dalam narumikoti asa dinggan perdalanan ning nguluta parnguluta di pertibion saliling mangulu hita unang mabiar manangaha jala halak kudok nakin halak na mabiar do na jutan nangulahon hajahaton kabigi do na masa nueng Rusia dot Ukraina na mabiar do na dua presidenon rupaning mabiar tusan ujung na toy mak marporang manasida dan itu adalah kejahatan. Hati-hati dengan ketakutan kita amanginang unang palubihu biar tairu paning jala didok de pitu saya ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pargiduki akasakapna saya mula maibana tu jahoba asa marpangulahi rohana mida ibana doho tu de batata ay buas do rohana mana lesei tatadikon ma hasomalan na sudinggani nengek pe tangyakon nama benaci rohaminang tangekon nama benaci roham amang adang diboto halaki mungkin kita menegor agak segan malu bla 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 ale malu tatanyakon hola dibata do mabotoi sederhana toh tidak perlu kita bawa parcel ke rumahnya daw di baheni hamu nama nami nanami asa unang pabiar huhita jala unang terpengaruh hita mabain na sudingkan lakas nakin di jahan dari pitu saya ditadikon halak parjahatima akadalan na didok dia itu halu ay dada pikiraku pikiran munai jala dada dalam muna akadalaku ninna jahoba itu artinya amanginang Tuhan jauh lebih berapa langkah ke depan memikirkan kita anggo hita na tapi kiri sogot dope bulanot dope manang minggot dope tahunot dope ada Tuhan sudah Tuhan memikirkan buama asa tu surga na porsion jadi roha dan roha pertibi ale roha surgudo ay songon tiboni akalangi siya tanoon songonido tumibbo akadalaku siya dalam muna jala akka pikiraku sian pikiran munai ada rencana yang tidak terpikirkan yang tidak terprediksikan oleh kita manusia dia kasakap di dibata anggo sakap tei namurado yatusan namurad di bodon ale mulu sakap manang pikiran di dibata dangadong dope jolma nama botoi di baheni amanginang tahu jima di pasien na parjelon di tiki
tataringoti perdalanan partinaonan ni Tuhan Yesus na parjuluon. Tapatikos ma partodyottay. Asa di 4 hari pasyonan non. Saat mahita tu Jumat Agung manang parningotan hamamate Tuhan Yesus. Gabi ingok mahita naung dihokop debatado nguluta. Jalan nunga akan nadinggan disakapi debata di perdalanan nguluta. Debata mah memasu-masu hita. Martanyang mahita. Ali Tuhan debata manami. Maulay ate ma di partikian na pinasaha mon di bornginon. Ima di borngin parjulu hami masuk tu minggu-minggu pasyon. Mabigi manangihon partinaonanmu Tuhan. Sian Jerusalem. Ditiki nama sai. Bahado. Akana somakalo mohoko. Martahi na jahat. Jala martahi lo pamati hoko. Dimula na ipe. Nunga disakabi portibion. Laho pamati honho. Ali amang ajari mahami. Asamolo tungpi hubigi hami na masai. Gabi holang ma. Pardalanan ningulo nami. Siyan akabakko pangalaho na mabensusa pikiranmu. Marhiti pasyon na parjuloon. Naing mahurimang-rimangi hami. Hupikiri hami. Dia do dalan si piliton nami. Tada nahulului hami ho Tuhan. Tada nahujuh hami ho. Rikot nai ho Tuhan di hami. Rikot nai hami di ho. Di baheni urupi mahami amang. Asa saluhuna akana husakapi hami. Doho na hulaho kami. Hobar tulomo ni roham. Pasu-pasu maruasmu. Secara khusus ruas ini huriam. Nang parhaladum. Naro tu bagas jorom. Di pasyon na parjuloon. Nang akar ruas ini huriam. Nama doho ti malam pasyonon. Di bagas nabi. Marhiti live streaming di huriam. Pasu-pasu nang sudi ruas ini huriam. Naso apala parsidohot. Di pertanyangan pasyonon. Urupi hami. Pergugui hami. Laho mamili na duminggan. Di perdalanan ng nami. Ay juk do hinorhon di perdagingon nami salah mamilit hami Tuhan. Si piliton nami. Gabi narumikoti. Narikoti. Jalan narikoti. Gabi narumikot di hami. Atong ajari hami. Pargugoy hami. Asa terbaik kami lomo ni roham. Pasu-pasu maruasmu na marsahit. Inang nyonya siagian buru tapubulun. Amang tabunan. Amang situasya handot. Inang buru panjaitan. Inang nyonya siringo-ringo buru manik. Nyonya hutasuit buru purba. Andrea Silitonga. Fritz Sahala persauran na baban. Inang ambarita buru siahan. Amang pardede empardede. Inang nyonya manurung buru sirait. Nyonya manurung buru si hombing. Amang malau na tongon di bagasan pangubation di rumah sakit. Suang-suang ninang di akka ruas ni huriam. Nasuhugwari hami Tuhan di bagasan obason ala ni parsahiton ni pamatang nasida. Ali yamang jama pamatang na. Pasu-pasu aka ubat na pinangan na. Gabi hamamalum hahisaron di pamatang nasidabi. Pasikop narikoti di pangubatu ni Tuhan. Asa manang di dia penasida. Di bagasat tikyon, di bagas na. Manang na di rumah sakit, manang di dia pe. Nasa tarpaima-ima di pangurupyommu, di pasu-pasum, di hahisaroni.
lehonomu ma Tuhan hama malum di nasida pasu-pasu akay anak ko ni Huriam naneng marbagas Norman Prima Sianturi dohot Sinta Boru Silaban Hanan Aswawi Simanulang dohot Gita Gloria Borumunte soang soninang Nathanael Pandapotan Mandulang dohot Novriani Tria Pratiwi Boru Siaturi ali Tuhan bisakap nasida naneng majalo pasu-pasu parbugasoni homa Tuhan na paradihon rohan ng ngulu nasida asa tutu nasida mangarade gabi ama gabi ina suami istri na burju na manguluyho na setia jalan na mabiar tuho posrohan namin nung adi paradiho akan narikot di ulon pesta di nasida jala di paradewa pasu-pasu pardongan saripion di nasida ali Tuhan ho mana pasikopon saluhna ho pasatay masaluna ka ulon nami bi aka parkarejuan dalan nami lo mga luluy ngulu-ngulu Tuhan pasu-pasu ma ulon nami i urupi hami jala parbisuki hami lahu mangulahon saluhnay asa tarpasu-pasu ulon ni Tuhan makorhon las ni roha di hami patabbalas ni roha nami lo mamuji pasangapoko paholang sian ulon nami i akatahi-tahi na jahat pasu-pasu ma dongan nami narap mangula di aka ulaw ni Tuhan asa sada hami makubasi mangulahon saluhu na aka ulaw na pinasahami di hami pasu-pasu yan akon nami Tuhan natongon di bagasan ujian di bagasan sa minggon do na neng ujian Tuhan tuminggu-minggu na neng ro urupi akay nakon nami Tuhan marningot aka parsiajaran na asa tarulusan na sida aka suku-sukun na pinasaha ni pangajari ni nasida pican adong tiki paingot nasida sa mga radi laho mga dupi ujian ni mulutungpi adok akay nakon nami Tuhan nanayang manakapi tusikola na tumibo muse ho manapasikopon sa luhuna jala pasu-pasu akan natoras asa tarben natoras pasikolahon geleng na sa tibu-tibuna asa marhiti na marsikola kaya nakonay pistar-pistar maka ruas ni Huriam marbisuk jala ditada nasida maho Tuhan marhabaran tuho maka danagi natarpay maima di rokap natarpay maima di paranakonon homa Tuhan na mangatur partikian na ditikina jalon nasida ma rokap siyako do danak na marhabiaran tuho lehonomu tu nasida upasataw yung pardalanan ni Huriam hakabibici buburon ruasna parhaladona paditana tarlumubi na niluhon ni paditanami paditanay baho songon uluan ni Huriam lehon bisuk di uluan nami asa di bagasan lomomi nasida manguluhon Huriamon marhiti pakubasyon nasida rabdot parhalado ni Huriam ditadda ruas mo maho Tuhan di asidot holong ni Ruham atong bornginope hupagong po kami madaging to dinami mulutungpe mulak kami Tuhan dinapyak di podoman nami hami bornginon gabi borngin las ni roha borngin pangalapan ni gugone baru ma Tuhan bornginod di hami marhay pasom ma hami marsugot law manguduti ulon nami muse marhiti Jesus Kristus jalo matanyang nami amen. Mari demahita laos tapasahat ma piliata Yesus
rak martanyang mahita di bagasan tangiang aliamanami. Aliamanami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomani roham di Banua Tonghon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapari, sisa madusa nami songong panesa nami, di dosa di dongan namardusa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami san pangagok, ahona puna harajaon, dot hagugun, ulia sangapon saling. Amen. Asin rohan itu hata Yesus Kristus, holong ni rohan di bata ama, dohot parsauran itu di porubadiima, na mga ramoti hamu saluhuna. Amen. Selamat Pasyon, Tuhan Yesus memberkati. Terima